2023 jora phaikha. Tipraland ni twi thaisa kok saimani bagwino tini borok noi jona tongmani bisingo songdari MLA mano bachi. Songdari, songdari. Tamni bagwi tini o kwpal borok birman man? Borokno lengcha chengta khai thokai kwlangmani bagwi. Tini aboni bagwino o Tipra Motha, obo tini o sal, 5th February, ang poito khlaio, wansugo, mo Tipra Mothani foundation day hinwi, mo Tiprasani foundation day hinwi ang ma wansugo. Tamni bagwi himale Tipra Mothano karwi tei kaisa political party Tripura hasteo Tiprasani kok sanai kwrwi kha hai se. Khorok bwswk poito khai abo ang saimanya. Sei nini o Tripura hasteo nini Doctor Manik Saha, Radip Bhattacharya, Manik Sarkar, jeswk bubagra chwngno hamjakmaswk, o bororok chwngno hamjagwi manya, abo norok poito chari hai se. Bubagra Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur, Tiprasano nono ano hamjakmaswk, o bororok hamjagwi manya. Aboni bagwino bubagra tini khwna sal brum brumno chaya kwiya nwiya karwi bo muktini mokolni mukti kwlaiwi sori hamya wngwi ma thangkha bechara. Nini ani no wansugwi, nini ani no tongthai khainani bagwi. Khorok bwswk muitu man ang saimanya. Ang tini abono bagwino ma sao, chini borokno khe taisa homework khaima hai bar bar sai ma tono hai se. Chini bubagra ekdin salsa o chini Astobalo chwngno chirikhogwi samani tongo. हमारा आप लोगों का बुबागरा को इतना भी पैसा छपा नहीं इंडिया में जो बुबागरा को खरीद सके। Chwngno sajak bubagra, India o aswk se rang sapok jaya khuna, o bubagra no painani bagwi rang kwrwi. Abo poito ma chanai se. Bubagra, tamni bagwi political khai, tamni bagwi tini Tipra Motha khai. আমি তোমারে স্বাধীনতা দিব sao. तुम मुझे खून दो, मैं तुमको आज़ादी दूंगा। Aboni bubagra chwngno thwi sanya ble. Bubagra chwngno bulai di manya. Bubagra chwngno kaisa ni message subo. Tiprasarok thansa wngdi, o ha chwng salsa phirogwi manai. Thansa se chini phan hai se. Thansa ni bisingtwino chwng tini baksa baksa bubagrano swlai. O Pradyut ba tangwi thwiliya hinwi salai laio. Nijini bubagrano se borok bubagra hinwi direct bumung thulaio hinwi se. Nukha chwng amorok bo. Sei amhai borokno sabo buj thumnai, nwng ang chwng jotono Tiprasa bosong chwng buj thumnai hai se. Chini bisingo emon je kaham leader tabuk, nono ano hwnyawi, jatino khaiyawi, jatno khaiyawi, dhormono khaiyawi, joto bongsoni leader no twiwi kaisa bo poja rwjwi tongphino, nwng logi rime.